jiyan nabe. استعمال السلاح الكيماوي لا لقتل الأطفال والأبرياء. Bê Serok jiyan nabe. من أجل الحرية، من أجل المكتسبات، من أجل هذه الأرض، من أجل أبنائكم، من أجل آرائكم. Daxuyanî ji bo raya giştî, Em hevjînên şehîdan in. Bavê zaroka me di oxira vê axê de canê xwe feda kiriye û li li hemberî rêxistina teror tekoşîn kiriye û di şerê Reqa, Minbic, Girtîgeha Huwêran û tevahî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê serkeftin bi dest xistine û pêngava ewlehî û aşitiyê li kampa Holê pêk anîne. Hemû planên terorîst ku hewl didan di bin navê ol rêxistina xwe zindî bikin hêzên me ew pûç kirine. Her wiha koalîsyona ku îdiaya demokrasî û azadiyê dike çareserî ji vê rêxistina teror re nedît û tu helwest ji bo astengkirin û sînordarkirina wê nîşan nedan. Di heman demê de di pêngava Kursê Gelan de hêzên me li hemberî 5000 çeteyên DAIŞ'ê bi îradeya xwe û yekîtiya gela serkeftin bi dest xistin. YPG, YPJ, QSD, zarok, xwişk û birayê me ne. Bi hêza van şervanan serkeftin li herêmê me bi dest xist. Li hemberî vê rêxistina teror me bi dest xist. Di û di şerê li hemberî rêxistina teror de da ku em ax û rûmeta mirovahiyê biparêzin û bi armanca jiyaneke bi rûmet û parastina destkeftiyên şoreşê me 12,000 şehîd dan. Em dixwazin bizanibin ku çima koalîsyon û welatên garantor îzin didin ku Erdogan herêmên me bombebaran û hedef bigire. Kesên bi sûc zarok, pîr û kal qetil bike. Ev kiryarên hovane, qetilkirina gelê me bê alîkarî û izna we ye. Em ji we re dibêjin em ne Iraq û Efxanistan in. Ku hûn xaka me perçe bikin, rûmeta me binpê bikin. Em ji top û balafirê we natirsin. Me berdêlên giran buha di oxira vê axê de daye. Me xwîna zarok, xwişk û bira dayik û bavên xwe temenê azadiyê daye. Ji ber vê yekê tu mafê we tune ye ku hûn gelê me di qirkirinê re derbas bikin û wan ji holê rakin. Hûn dibînin ku çawa Erdogan hewl dide tevliheviyê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêke. Herêmên me topebaran dike, bi taybet kampa Holê hedef digire da ku derfeteke din bide çeteyên DAIŞ'ê ku ji kampa Holê birevin û xwe ji nû ve zindî bikin. Her wiha li Serêkaniyê dewleta Tirk ya faşîst Erdogan li hemberî gel çekên kîmyawî bi kar aniye. Dazgehên çapemeniyê hemûya wêneyên Muhammed ku rastî êrîşa kîmyawî hatibû belav kirin. Bi navê hevjînên şehîdan em bang li Netewên Yekbûyî dikin ku Erdogan, hikûmeta wî, fermandarê artêşa wî bixe lîsteya terorê û em bang li parêzerên cîhana Erebî û Rojava dikin ku tîmekê ava bikin û bi navê hevjînê şehîdan li dijî Erdogan bi temana sûcê şer, qetilkirina gel, karanîna çekê kîmyawî dozekê li dadgeha navnetewî veke. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. نحن زوجات الشهداء الذين قدموا أرواحهم فداء لهذه الأرض هم أزواجنا وآباء وأطفالنا وقفوا بوجه التنظيم الإرهابي وحققوا الانتصار عليهم في معركة باغوز وسجن غويران ومنبج والرقة وكافة مناطق شمال وشرق سوريا. قاموا بحملة الأمن والسلام في مخيم الهول وأحبطوا مخططاتهم الإرهابية لإعادة إحياء تنظيمهم وقتل الأبرياء باسم الدين. والتحالف الذي يدعي الديمقراطية والحرية لم يجد حلا لهذا التنظيم ولم تبدو أي موقف يحد من انتشاره في حملة مطرقة الشعوب. انتصرنا على 5000 داعشي بفضل صمود قواتنا وتكاتف شعبنا. اليبكي واليبجي والقسدة هم أزواجنا، أبناؤنا، أخواتنا وأخواننا. بمساعدتهم حققنا. وحققنا النصر على هذا التنظيم وهزمناهم وقدمنا 12,000 شهيد من أجل الحفاظ على الأرض والعرض، من أجل الإنسانية والعيش المشترك، وحفاظا على المكتسبات التي حققناها. نريد معرفة السبب الذي يجعل من التحالف والدول الضامنة إعطاء الضوء الأخضر لاستهداف مناطقنا وقتل الأبرياء، رجال ونساء، أطفال وشيوخ. كل هذا الإجرام والإبادة لشعبنا بمساعدتكم وتحت ناظركم. نقول لكم إننا لسنا العراق وأفغانستان. قسموا أرضنا وانتهكوا أعراضنا. لن نهرب بطائراتكم لترموا بنا للموت. نحن دفعنا ثمن الحرية غاليا، دفعنا دماء أزواجنا ثمنا لهذه الحرية، لذلك ليس لكم الحق بالموافقة على إبادة شعبنا. إنكم تنظرون كيف يحاول أردوغان إثارة الفوضى بالمنطقة عبر استهداف مخيم الهول بإعطاء التنظيم الإرهابي فرصة للهرب. كل وسائل الإعلام نقلت صورة الطفل محمد الذي تعرض للهجوم الكيماوي الذي استخدمه أردوغان ضد أهالي راس العين. باسم زوجات الشهداء نطالب منظمة الأمم المتحدة أن تضع اسم أردوغان وحكومته وقائد جيشه بقائمة الإرهاب، ونناشد المحامين الشرفاء في العالم العربي والغربي بتشكيل فريق ورفع دعوى باسم زوجات الشهداء وأمهات السلام ضد أردوغان في المحكمة الدولية بتهمة جرائم حرب إبادة الشعب واستعمال السلاح الكيماوي. أمهات السلام وزوجات الشهداء في كانتون الحسكة 26 11 2022. شهيد نابرن، شهيد نابرن، بيجي سرق. Em çûn me nêrînê xwe anîn ziman, me ji wan got, me got bi destûra we dewleta Tirkî teyarê xwe êrîşî Dêrikê kir, Dêrik Dirbêsiyê kir, axir jî kampa Holê kir. Me got we destûr da wan ji bo teyarê wan, belafirê wan derbasî vir bibe. Got hayê me jê tune yî, got em jî pê êşiyan ji ber ku hevalê me jî şehîd ketin, ji ber ku sivîlê me şehîd ketin, got em jî pê êşiyan. Me got hûn pê êşiya bana we destûr we ti carî we neda wan. Got em ê nerînê we bigihîjin, bigihînin, bigihînin Munezematê Umem Mutehîdê kabê got ew dibên çi pişri wê guhdarî mektûbê me bikin wê bersivek baş jî bidin me. Erdogan! Qatil Erdogan! Bijî Serok Apo!